Laguq pemantokne maraq pemantok senso niki. Iye mesin jahit saq doang niki nggih. Iya, awas, awas, ya. Masih ndeqman, masih ndeqman panas. Ronde yang pertama sudah berakhir. Serah! Sawer, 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 sawer. Tepuk tangan penonton. Ya, terima kasih kepada Bapak Bupati Lombok Barat. 2 juta, 3 juta, lah, ya, lah. Terima kasih. Eh, ah, oh, eh, ah, eh, ah, tuh. Iya, terima kasih, Ari, terima kasih. 2000, ada, adalah. Iya, terima kasih. Yang kedua. Ronde yang kedua. Iling, awas, pate merambang ulung. Iling, reo, pede, pede, iling, iling. Meliar. Iya. Taker melera, taker merambang ulung. Iling melera, iling, iling merambang ulung. Sira kadang kelawat, sira mati mati lawat, sira. Apik, apik. Tepuk tangan kepada Lombok Barat. Pasti berambang ulung. Nggih. Ndeq berangan. Soal nike perisian araq-aran warige nike nggih. Andangan pun menentu nike. Andangan nike. Soal araq andangan saq jeneng kalah nike bibalung maret saq menang ndeq araq pengingat. Ah, maraq nike nggih. Silakan bersiap-siap untuk partai inti kita yang ketiga.